pherangke atum aphan choro, nangtum adang gum ripen, lapen lason karju pon thelo. Nelitum pini ladak labangso pherangke amei kepha abangke nelitum non herjong. Nelitum along isi video nelitum thek ponlong-iklo. Lasi la sitame video langno, osomar atum aphuthak labangke. Alanglitum lahai kachoklem mate lahai ot langno mate video langno kapon kaselam nelitum along thek ponlong, lasi nelitum abang non labangso video aphuthak si nelitum abangke keningje dam kangtung. Athe lahai osomar atum non kacharli arta lang, alanglitum lapuson video langno mate lason viral lahai kebonai thap thedetji aphansi alangtum aphan choningri pon ingtung. Athe alanglitum ajok kum sitame school life komatne pen lapu aning chehang lo ba lapuson dolo pusitame alanglitum nang lagale, alang che-maintain pame nangji pulo. Non lason lapuson video viral pen social media platform kevan abangke chokche. Athe nelitum sitame kosonlo WKSA pen sitame therak lun do kosonsi dolo. Kacharli osomar pulo tangte pi apotsi lapuson le klem rong ma. Lalo number isi abangke. Lasi alanglitum nahok college le dun sitame lapen school along le charli dun sitame kacharli ahut pede kacharli si alanglitum paprang pa nangji pulo lapen kacharli nang si alanglitum mang-e nangji pulo. Alanglitum ning chehang le do pusita lagale alanglitum ningkan pu, ningkan hini kethom pu lapuson chechak ra lagale mo phe alangtum chingki chethan te lake thang alam ave, nelitum pudunde jongdunde sitame non lapuson kacharli arta ahut si lapuson jongsi ot langno mate video langno klem pon rong ote lake kechokche thekpiklo, labangso society mate Karbi Anglong aphan ke nongno si dokoklo. Kacharli osomar aphan ta kachiri nangji kenangsot ke lalo. Lapen lahai osomar atum konat arong lo ne labang non nelitum sitame ritar ribom lang, lapen nelitum ribomlo. Lapen ithe abangke ake puthot nelitum choningri pon kangtung abangke la All Karbi Anglong Rong Asar Amei, alangtum aphan sitame isi pachoningri dam kangtung abangke lahelo, lahai osomar atum aphan. Nahok arong amekar sitame nanglitum sitame lahai osomar aphan kiri ketar lipra nangcherapdun asonte pusi nelitum pachoningri pon. Lapen non abangke ilitum ladak Karbi Anglong ke customary aron sitame, customary law aron sitame kachepangtang pon nangji kenangsot. Athema non social media le itum theklongpo. Konane ke lason tangho, konane ke lapu tangho. Pusitame lahai amonit atum ke nahok kedo sitame arong kedo vekji. Ba rong asar sitame do vekji. La apotsi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan itum choningrilo. Nanglitum sitame labangso osomar banghini bangkethom ladak do video along latum keklem thap kedam thap kepaklang thap lapuson do-o. Lasi labahai osomar aphan sitame kiri kapuru along nangcherapdun thap pusi choningrilo. Lalo. Itum abangke school di, alanglitum school charli pupo, school kedun pupo. Sitame hadak ma school along keledun ne, keledunde lo ne. Lapen api apo atum sitame ahokpet school kedun pulote chelang che lason teme party lapen hadak school along sitame teachers atum tame non nelitum labangso video aphuthak non nelitum ningje pakenglo ban kachethan chepaningje aphansi non nelitum ladak mei phalo lasi school teacher atum sitame itum choningri abangke lahelo. Lahai osomar atum nahok college le do dun charli sita ba nahok school le porhi pusita nanglitum ta lahai osomar ta theklong pulote nanglitum sitame nelitum aphan nangkethanji aphansi choningri ponlo. Athe pi apot ma pulote alanglitum non lahai non klemlo. Ako lasonsi nelitum ingsai dunde ba pari dunde pakeng dunde pulote ako mo next time ke belek osomar atum sitame lason cheplang det tahai ji, la apotsi itum kacharli ta nongno dokokji lapen school student pupo arjuno det. Lasi non nelitum abangke lahai osomar atum aphan sitame ritar le bomlo. Lapen ako puthot nelitum longlo, longloklo putangte nelitum ako lo aron pen sitame alangtum aphan sitame hodai ponpo. Lapen nelitum dele kangsaiji pu kali, ako dothulang la Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame choningri ponlo, alangtum sitame labangso alam aphuthak nangcherapdunji aphansi. Lalo. Ako lapuson bang sarpimar aphan mek langno keklem pu asonsi nelitum arju ponlong lasi. La sitame ko-an ahok lo ne, lapen nelitum sitame nonsi arju horbomlo, lapen ri sitame tarle bomlo. Lasi alanglitum aphan sitame kachoningri abang lahelo. Non het jong itum a-viral a-video isi pen isi, isi pen isi. Lasi lahai abang ke choklo klemre non pusi nelitum abang choningri ponji WKSA ahin pen ke. Lasi alangli la B S Sangho alangli video ras bi pusi nelitum karjulo. Lasi alangli abang ahok lo ne, kali lo ne, labang nelitum si nonsi ri ponbomlo, pen tarle ponbomji pusi nelitum abang chesik ponbomlo, lapen lason abang ke choklem le si kemeji bon, lapen hemso arlo ta kerai kom ke ahok lo tema avepik hangjang nelitum tame chinilo. Sitame so arlo aphan raikom ave ajoine pensi. Komane asarmar si komane sarpimar along lapuson langno mek langno thek choklo nelitum pusi nelitum ahin pen abang ke choningri ponji. Athe Karbi Anglong ilitum achivet adang along si ilitum lapuson chiri thekthe ba Karbi akhei chinghon thekthe. ba sarpimar sarmar ba man chipi thekthe pote kopi, nelitum aphan bang aso atum nangni choi detji bang khei atum lahelo. Lasi non nelitum choningri dam kangtung abang ke kethe keding atum sitame non lake ekdom lason la temon langno bang dopik hangjang ta Karbi Anglong. Sarpimar sarmar kangbo sitame dopik, lasi nelitum abang ke non kachoningri dam kangtung ke la All Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame, nanglitum sitame sarpimar sarmar kangbo along abang ke, ba sarpimar sarmar alam along ke nanglitum la nangcherapdun pen kangsai ponji akenangsot customary law aron pen tame nanglitum sitame sai pon asonte mesenji. Athe nelitum ta chesong pon bomlo, ba nelitum sitame raikomji aphan si nanglitum pen arjaplo sita nelitum ta so-arlo asong apotsi nelitum ta un-an pen cherapdun pon, nelitum ke non Karbi Anglong chot lapu kali, nelitum Guwahati ba Delhi sitame nelitum abang ke angtong isi angtong abang ke pale ba si nelitum sitame bor-i pon bom dak Karbi Anglong alam aphuthak kopi akesung si kedo ma ke nelitum sitame non arjap pon bomlo, lapen nelitum sitame angsong sitame kepale pon bomji aphan si nelitum tame bor-i pon bompo lalo. Lapen neli abang ke ko neli choningri dam kangtung la kadokave la council kangprong EM atum aphan ba politician atum aphan sitame, lason ilitum Karbi Anglong nongno mate lason orlangno meklangno keklem arat abang ke ithe pen pai kacharli ahut kedo kethak adim kemesen kave pen ta jongdam atum. Athe pi apot ma pulote kacharli ahut alanglitum mathapo komane ahem alongsi dodunpo atum. Komane ahem dodunpo haladak pen sitame akevik ason dokok chichi. Alangtum kacharli amen pen dodunpo, kopine ke lason det, kopine ke cholang rem det ba kopine ke lason amek langno detpo, laso kamatha kesung ma lason a-problem pen pahem. Amethang hem le pute chedamde di. Ba ladak sitame dodun long pameme pu latum aphi, latum abang kehingno le damji lason ta theklong. Lasi kadokave lason avarsai kipi pon mesenji aphan ke isi kacharli aboha di constituency tin along sitame isi hostel lason bi pon ra. Kecho lapen kedo adim abang isi hubida pi pon ra. Rong aso atum akeduk det atum keboi det atum asomar atum ladak kacharli pen. Lake le alangtum school abang ke private along ledun sitame ba gov school along ledun sitame, thang alam ave sitame kedo lapen kecho adim abang jongsi mesen aboha bi pilo lapen kecho adim tame thik pilo constituency tin along pen ACC lason akerap jongsi rat atum aphan mate kong aso kedo keboi det api apo atum asomar aphan pachar thekthe, lason atum aphan jongsi lason akeme adim aklong thik pi pon asonte me parji pusi nelitum WKSA ahin pen choningri pon.